abantu abange amangana yo rwere bwobongo use mental illness ebakorana no most of them ebakorana no boroki goika baiche goika somo nyagitari bwobongo okonyora bareteire abaragori bareteire amasabo baratebire asa nyinge kero yas nyirepi nalio koigu bakonya kobori mo advice ka bamanya gocha koiguna abanyagitari bobongo mbaro bono konyora there is no enough awareness na alafu stigma is associated na mental illness kusama roire yobonga abwate stigma wona abantu abange mbari go seek help gusembari ko ba open kokwa na namba bwate shideyo kwanyora kere cases chirichi yoto ikera njirichi abe chronic gose chirichi ikirase are uncontrollable buna ba muntu abe violent or tebindo nini ochkurwa maragoli bado mbao control baba akomoreta nyagitari na oyo usinyire karamu mungera lakini kero cases chirichi angeire iga ngora umwana otige school onge akunchinya sore bwe bisa tago chaka onge akoiba ibe bintu bade bie bakorana nyarebo morogire nyarebo korreiga nakegero to kwana gusie karo mostly ngo na gusina kwana nabantu ingo batebi tiniko ya sana mental illness nini ngo kwana symptoms umwana kisikuizi okorongere kobaiga kwaro nyere kokole bintu bune bichita bibune na inere immunity ngire gotware shida ya ubongo usire ekero gukwanira igoro ya mental illness na maroira ya abutambi kara twange tobauti miki muri yitu na lya kumanyanga ntubwate mental illness na bigo boroiro bwa kawaida ntubwate na conditions amaroira each condition no boroiro na malaria bono a difference ese enchera yo kumanya oboroiro bwa mental illness ogoligereri etabi ebo affect behavior etabi yo muntu ego shift from the normal to the abnormal yani muntu tabia ego change yaba etari kawaida yae na inere the easiest way yo kumanyana umuntu yongere gutware eshida yo borwere bwobongo buno muntu uri wese byongere gutigabwe muntu uri etuki ayo keep neat squeeze achiliete warare umuntu uri kwande kanisa ongere kwebisa konywa maro kwarare umuntu olenge kwe manage financially squeeze ago sawa chibesa amadeni wono yani etabia ekero kumobserve kora ya chenjirwe so mwana kerali ugachirenga mapema squeeze agocha saa 5 dinde takora haraka kora ego affect behavior go se tabia omuntu kora tabia change to the negative to the abnormal scale there is an issue in mental health ibirengeli bibi ogosogo cha osalika kwembwa kwanyora no ne birengeli byasalikire watabire igentegetagane wa attribute ne amalyogo yogotindia lakini ntobwate se chinga cheitome chando neroro abakwanyora tindi gotumeka malyogo yogotindia sachinde na chete esenyomo inchira niro muntu ko liyo tarachaka una litu aliko like composition yo tabago ike miaka 30 kwanyara kwahurire ndege una bono gens bakorengera ibintu binene ubugima mbubwate steps abantu bari bo ikabone birengera byabo byendare aitoko class 5 muchando bunoyo wono mental illness ebwate ekero kurigere kwanza ekero kwanigoro amalyogo gotindi either actually to mental illness gose umonda obwate mental illness otumia amalyogo yogotindi go cop gose umonda obwate stress kwanyora stress kuri nyumba mugochana no muswati gose kwa divorce ya happened kwarore umonda orenge biyote ayo birengera bya muchanda or akera kunywa maru birengera lengo ngotulia bire kwarore gose yonde akanyatu kunywa maru ne stare chisgara ichinya sore nini chiasari obongo bwae ocha oba in mental oba umuntu bwato burere bwobongo timwe sana kwera neribya ayinkegerete kwera neribya ntubwate birengo kera na ruchinga kiemo konyora mu bagita marwairaya yebirengerere
schizophrenia ne karo yetegitimate sinalikuwa nilibwe nyagitari actually tutaraira umahita abanyagitari ba India baigeti kubo sibweke gambero bagatebi kuba cyage kulika marika kororekana bakare kogera ire bachaga ko imagine egento getai so ndubwate schizophrenia hallucination inchiroro paka abande bari bagwikira baruku babere dementia mugiruka dementia okay to guide ngo through seme chande yo all no marere mental health are different categories buno bwo kwa schizophrenia ebora as psychotic disorders aya nara go affect the muntu ngakyakora ebintu bolo bari bakora bangire akwe gambi ochole ebintu oso ote abantu mbaro bakomuminyoki ose onya korengera ndagera yabekirwe esumu kwarere kerumure rumu imonya atachi kamera njira inje chirigereti obumbo ribokoro bo affect the psyche okanyora negento kityabikirwe sesimya nege go inspire go bono okanyora etio no muntu bwate delusions ose hallucinations yani go interpret ebintu different from reality na indaroche reality ya ere delusion echange injera go interpret bakana inda amine tinekene to koma na camera teyo maamini dubate psychotic disorders bunechwa kwana chiabo schizophrenia bipolar ibintu bunebyo alafu ndubate mood disorders chirichigwa affect mood kwanyoro muntu naro ingakigeta agogete ingakigeze kwanyora akolera kware ingakigete tari hari are very talkative ngakigeta akirete gose tari gosoka kuri nyumba mood ya ego shift kwarore mbaro bwate njiro chikoroku na njiro chichira a lot of different categories alafu gwacha na indendo bwata anxiety disorders anxiety bantu umuntu okonyora tari gotulia ayiwetanya gotara are restless kwarore goso umuntu awobwete kuri nendege gosa ebintu awobwete heights a lot of anxiety disorders kwanyora na indendo bwate ayakoroku buna ayagwa buna yobo gotwarote wa dementia na nini ayakoroku cognitive disorders awikiro kura bweka kanyora ngakienda gwikukuronya n'umungina gusomugaka bakwebe ebintu takonyora no ndi etari yae memory asira takoba orientation tari aware ngayare okonyora na bware different categories ndocho ntoya tebanga mental well-being is an emerging issue that everyone should be concerned about. Many young people of today have opted to take drugs and substance abuse as a way of combating stress, but turns out to be the worst thing to venture into. We pray that the youth shun from drug and substance abuses and focus on alternative methods of dealing with stress. Mental health awareness is key. Keep lighting up. Na bwo go mtakubuli nga kyo koromanye nga nimbwate stress oyo mtaiga korokanga Renet na bakubuli nga kyo korera manyinga na bwate stress na ninga kyo kora atigane na stress yiyo okay wono na kyo abokora amanye na bwate stress kwanza nere bweko aiguna as an individual umegitari tari role ane gocha as society ko identify no na what stress or what stress kwanza yera wena ingo it's judging umuntu boikero we kaiguna there are things jitari koenda buyaso bugimabwa ebintu byangire go change yani ebrengere byangire ko ba negative na a lot of anxiety yani ero chebintu mbiro bimuchandete obongo bwaime kera igulebo na inde na bakoenda rebono muyagitari wobongo amukora assessment amanyengi the cause ose event ose ngento kikiagerete ongeire konyora chishida bunecho cause mostly okonya stress erigocha eoka ekongya ne situation a situation has to happen a event a negative one of the easiest way kwanza you identify na about the stress
kwanza kerait amanye igentongero getari ko chibuya so bugimabwa it's the easiest way yo kumenyana no what stress. Okay. Ekero umuntu akumanya okonyoranga nonye nabagaka bange usaba saya bange ntebe tu mwanya bantu twensi koyo umuntu abate stress namayithinga tindibuya lakini kwanyoranga abandi bakwebisa kwanyora abandi bengentire kwanyora abandi umuntu akorara tu wacha koigunganya aribe naru arite negwete bobe nikige kogera bakubisa batari kukwana batari kwesoke Ekoro kuna stigma. Mental health ebwata a lot of stigma. Stigma nelina yani muntu tight koro kana na bwate. Okay. Every day stress go say not only ekoro muntu ikre ate akwengenta ikire level ya abwate high depression symptoms like ekoro assess the depression levels go say amaswali naro tukobori tore na cure depressed kwanyora go score very high yani okonyora buna are depressive symptoms sikoro ku watabira okonyonsia okonyonsia yani go score highly kwanyora abwate severe depression. Some cases naro lire depression no burwire buri utali kwemanya. You feel like oraye buya abantu naho bakorora lakini depression inabe korukurwa so muntu uyu mumenyete nere because yo kumu accuse kirenga kyo komomochi na kwagere ndo giti gyakora buna bano iri wateba rero doche mubegete kamera chikumurika ote neighbors akora ndo na ukugamba kwanyora nonya naye wachakire kwa negative ko chia sumuriro buno tware iki family kinyinge chiko neglect abana babeso mu cyando bune ino abanyagitari nkakyo gosegeta aba babo bari mu uyu bamenyete nera because umuntu nabagutoka amenya jo umuntu agutoka ari none neighbor yae nabagutoka Nairobi tabuga ati ose musubati ko samenyete bweka lakini neighbor yae butamba bateba nero konyibere bintu byana no ataibere bono unlike other diseases kera bono mental illnesses ni magonjwa ya akili. Now we have the normal illnesses, echubno yarote na malaria, typhoid, nini, blood pressure, blood sugar. Unlike those conditions, mental illness is associated na it will affect the other people around you. Okonyoro muntu kerabwa se no borore bwa sukari, oso borore bwa pressure. Yes, they are amarwaire chronic diseases. The same way na mental illness is a chronic disease. Kwanyora kero muntu abwate sukari na pressure na bakonye manage rebweka without affecting the other people who around them. Lakini umuntu bwate borore bwa mental illness okonyore family ngi manere gutwara stress. Ngakyo yo mwabwate uborwere obwobongo gosenjereria behavior ya shift from the normal to abnormal kwanyore go affect everybody bali bara around them. Kwanza okonyora abibuli mono buna the mothers okonyora even bakoba more stressed or closely kero wase symptoms chie abantu bari close na barabo konyana bari bandete go score highly in terms of the depressive symptoms. Wono konyora your brother ni mumete na erabata mental illness high chances na go affect them your mental. Unlike many brother what blood sugar okonyora blood sugar eteri go affect because ngwikira bareba oyumbu ata blood sugar na manya tekera atakire ku kunyichinta tarichi yaye uyure mental tari gotaka mental kwanza tari kora usinabwate shida. That's the problem. Kera mental yae at first tari stable so como convince kwanza na bwenete kutumia mariogo and most of them bakora they are better than you so it's somehow complicated. That's why treatment is go involve a lot of doctors and counseling medication and a lot of counseling na iwete mugeno ka psychotic psychotherapy. It involves a lot of psychotherapy. Nabona psychotherapy ndio muntu agucha ndio muntu aganiriache burungiga professionally achako koboria buna gukonya psychotherapy na aumeto mora marwere oborwere wa mental illness we katobora buna marwere yanda kawaida
wono na kiumo ndako mara mwate malaria ocha ko goika kara igure taribia science o ndo room yagita o ndo dispensary pero ngwetero wate bangana utari kwenda bya events stress nini kwangere ko nyugo se kwangere ko igwa malio gigo se ebintu ogotebya aba kwangere ko kuomania abantu ore mudi na bokorora na no bwana takorora munyagitari bwobonge psychologist or psychiatrist lakini bono konyore shida neli abantu abangi kaerete korore psychologist gose korore psychiatrist ngoirerege kasana gose onyora ne family educated nerere ikero munyagitari bwobongo bwango lakini family eliere wale maega level of education ereinse direct bakongera pastor kwarebe gose batebaye ubwatwara ubwene nubago neglect gose bayatebo kwa rogiru bakominyo kyase umuganga kyara inje abayarwera arongo teba tirigote tindigote tari bonse kyara arire mbaro bamanyire bagocha kondora tari bonse lakini abangi kero togwa seso konyora baratembire ebintu ebinge before bagoikere baratembire abaganga baratembire amasabo baratembire ebintu ebinge red flags inchiro red flags tinda amanye karabu bolingo bia so that umugusia amajyaki kugiyo minute yita gitaka sabe red flags ikibuno umugusi gwatebira garamanye mwanchu muligiro lini gotole n'umunyagitari bwe clinic yakorwa better me nigo bakuligiria ebirengereri by'omuntu na asibone go bwiko bwense twarora umungwano yo masense ya America okogende goro baiguru guchaka kumurira abantu banda masasi kuruburali twarorire gaiga Kenya abantu bagwita twarorire gaiga abantu bogusiye binyoro bito umuntu kwimoko kwendo gwita abantu bamwe bonse so umuchando bw'ebirengereri norororo na inchiroko yorora una daktari yatebire igoko bwati bitambukirebyo tutaragenda bwango tukikona ko tebanga umuntu uyo sachindo orogirwe ligererie gentatebembwa wakorora embu ya unchoreirie mwancho muligererie gobona bakora ng'umurwairo uyo natakire gwikiwa nigetambo kirongegana iriko irugyo tutagete torabanta ababwete libero okonyora maybe wa performiri wiyage ndugete gose gwachira zigete aboje nonye nesimo kare nonye mirimo tari gukwania akobiterete uyo nere no muchando gwibirengereria bwate mwancho muligererie teto no mutimo komoke tukoirana togendere koba na daktari Kevin Bosire obetami ebago tebango yogose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Ponsa kapita ngote babu na buja mane sunu kwenye gena koruncha kati kotera na reke buna kamono nda mateke ndo kokora lakini kugena kuno kugambe como que basa bakati monte matini mache mutu kuni na mani kironde ko simakuta mutu na koruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu korora mutu nituru kamotu yo jeko kuna come to flani na onde me ya Soko TV oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato kwarosire ansa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro
amaigerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigotogotoka imeyomocho kebirigo county ya Nyamira asamange twakire simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. Mwanchu murigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV kochiko komanya onsi eyamase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Omurigereria Bwensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigogochikomera na inche ritkore Juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chegukomanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi erietariane Linet Nyambane. Mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wateka kuruchitane nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Oyo n'umuchakano w'umuchakano ime ya Ensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo kwaretera amaya ya Ensoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Mwanchu murigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV kochiko komanya onsi eyamase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Omwancho murigeria Bwensoko TV igeta seni Bwensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyarre koba kawateka atabwati gwanchero monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya koru ritukuria Jumatatu mpaka ritukuria Jumapili jeni gongoro kopetuel machin na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi. Mwanchu muligeri chinsa ibere next kamera ongebere na isana ibere gotogendrete gukwana n'umunyagitari Kevin Bosire uyo kurwa ase clinic ku Better Me asagate abani gototagete tobe buya Better Me
tabe buya kabisa togendete gukwa nase mambi abono higuru ye uburwire bwe birengereria bwabiro mu chando sana Diana nagotebinga montaga chiete gorova mu chu America agashuti umuntu agashuti go chance iga Kenya twarora abantu bagwita abantu unaboni go mugano nororo bwo mungwano uri ku John Matara uri geti buswike gambiro rochaga iteto muswati umwaka uri iteto mutinyo mutangani gente getangani ko igo mujaji osomo na chibi nagoteba genda muri amakora mental assessment muri amanye birengera bya emburunge bire lindo menya gitari nwara nataka kura mubolia because yotebirenga naboko ba stressed nabo gutuka gwatumira amaliyogo yo gutindia nabono bantu nabarumbali nabarwo konyora bakeche tumunde nyadamwe munero ne mental issue tigaturaro emiti eyo tubaye kagendera busyo okay ono Timothy swali kwa bori wasinigore yandamwe mumberete kwirate ngara tuwa manyanga nonyo nurende tumwire mube okonyoranga nonye nekero kwase utayo wachira nonye interview esongo jealous jealous is an emotion you are ready it's an emotion one on the kwirokana ne mental illness equal from how somebody agogo perceive anya oko obwata mindro nabako agotaka kwe compare nae kwari it starts from the mind one over jealous about you. It's more of an emotion, but it's not a disease. It's a negative emotion. Ngakete nande point ya innocent kingo yementera ekero konyoranga no nyina suri gusina sinyumba mino konyoranga muri gukwanirana osigwanyoranga na chira semero mutini ko gukwani na ron challenge simbwate personally gose nabona okay ritwaro kwana before tonge studio na ukweresa buna ekero umuntu agocha obviously tago gukwanira sometimes to yirana negente kebekera litko kyagera natheba mangana you see okonyora umuntu events na chichigo affect mostly events kero umuntu ayeteire situation are negative for example divorce go affect ire na kiumonta go feel na in the what how the person thinks about life so the same way umuntu chitegoro bisi agakukwani buya dero chira obisi agechiri kwarore tutebe igora alinge nyumba balinge buya bachiete graduation yo mwana agacha agogeta tete yabantu about how that happened, a positive event happened to them. I got to obviously are excited alafu yani feeling about positive are more of excitement nebrenge bia go think positively but one of the things abarwanire butko no musachoye so musbati urwaniri umusacha ta akerago cha mambigasi he has gone through a very negative event in his house mwa yewetere yendo getari gya kawaida chikoro kwa event situations situation ya atwara rero mambi gosite umuntu nyora let's use that example ikyo barwanire nyomba couples kerago chega se konyora abwate what was through his mind a lot of illusions negative thinking a lot of stress quality ono kwanyora how he feels are the feeling of what he may nere go affect gaki ubwo abantu abandale baro na konyora bona are angry quality there is sadness there is a lot of frustration when somebody is going through frustration you don't expect to behave like somebody who came in the morning excited so he can come to work about the emotion inside them and this emotion starts from what he's going through in life even the riagwetera wononya wetera chilona wetera kikwarore obeire evicted mondare evicted which ama ega asirakini go ikari report but he is evicted aseri gori nyumba mwae wono tagocha gasi agosekere buda kawaida kweza are frustrated kwarore but wono konyora the what he is going through
will affect how he behaves around people. Okay, mwancho muligereri aigane Soko TV murubiri ne Soko bwakire tugendete ukwana na Dr. Kevin Bosire uyore kurwase kliniki ya Betami itangani ntaite korasaba okwabera mwancho muligereri tuamu expected Thaddeus Makoli mu director kurwase ensemo ya Nyangoba Tea Factory lakini agontebi igo anyorerwe no igento ikuru kwe jam Nairobi na asare kuikira paka ikao bisi yaito igondo chera asekuira chinga gichinyinge kitambache goika okonyora umurubiri itokoreki oarire tuigwana nere gere turubirie tororenga lituko kitocho kwanera lakini ninyegenete ng'umurimi bwecha lituko lia tichirimo wiki gocha ntubwate na ndomo director ndenere kurwa sesema ya Sang'anyi gomba chiko baba beronyo yo Thaddeus kagocha gere tuchiko ikaransa tukwanira igoro yecha igo mwancho murigereri igo nasabire namusabire on his behalf ante binga musabire ukwabiranga umurimi olenge kuruchinsemo cha Nyangoba sachinde natagete koigwa ngi Thaddeus ya ukwana lakini atebire asari gaochereire gotakunyara koba kagwikirana gaiga na buna togendete nkwana yabono mambyo gekora tulese kinyo tubwate abantu ba minto babwate umuchando gwebirengereri ntutweka abanyane ntubwate taliye bali isikali tweka ntuli kwemanya munyagitali na arango tatebya renga n'ichimbwe cyito cikororekana umuntu umanya na ntutagete komanya chinga kichinga nga kindanya ariko bankuru ali gunande ngiranira ubugima bwane and bande mbale umuchando yoko ba lifetime tumanya lakini go chase studio wega nabo kwa kesimi inamba 0788666663 egere tukwane na ya seyemo na ndira bugotoma SMS iboli rinde lyonsi ora twale go chia somo nyagitali elianya ariko bakakwira ne likuruga iga ase studio namba yesimi nigere 0788 na ande amini 666 na ande 663 6 nigo chire isano omweli kutoka kolisa to kwa na 078 mara kabere 6 mara gatano na 3 namba ito yo moiro 078 mara kabere 6 mara gatano na 3 namba yo moiro nabo gasomtana ito Facebook no tribune Soko TV nabo gutumurwa karao so jumbe yago asomtana ito YouTube no tribune Soko TV no mtu ina Santiago Tebringo mu director ito takunyara wikirana se studio kolene ritkolinde bagotebanga ankyo ndiroro igonga ritkolinde sangere tunyata kumanya bali beke merigie chainga ninkerete bakanyora kibeze chinke ose bonus ya inse yo mwaka yo wechirubere 25 igonga ritkurinto chitonya tugusanga naende aseyemo tunyari tukwemanya daktari rende togendrete boruwali bono mwasoire and of course into kubuli ga mariyogo mutumeka because into jaga kwenana by the muchanduro mukonsana mariyogo na rutai wa cross the counter Diana mariyogo yo kurwali muchandu gwebirengereri mariyogo yo contaminate pregnancy ayunda yaro na manyire ngatingwa yo bate counter dokwayewa unless ko bwate prescription kuri aso munyagitali stages cyo chaka kubweni umuntu yo stages cyo kongya kurwali umuntu yechire from identification of the problem ekoba identified either na omonyene or the patient or the people around the patient but mostly the patient almost omorwaire tari konyara kumanyana na bwate shidere tari raisi ko detect abantu bara around surrounding yana bago detect na there is a problem then kereba a problem ya very identified omonto yore to ase Betami for example na gusindo Betami ndo wate ororo Betami nere gusi na Nairobi ando wate Betami Nairobi gaiga imode located Authority State Jackserian bono na gusimba maide na kwanira mangana you for more than 5 years morobire norongo kwana kirarito ko about Betami ere gusi gesonso tisaiti yake sonso nyuma ite daraja bosongo daraja mbili bosi yake gesonso na Nairobi abocha na eruti ya Langata Road Ongata Rongai Serian na otora bunto bwate astokorwali omonto obwate to admit osobocha outpatient one identification na so karango tumia mfano Betami ya kusi kwanza gesonso karabaro liye shide ingo ikwana maybe ase karango create awareness ase radio station was ase TV ingo kwana manganayo gose oitu akonyire agasoka ochire warogiro yondo abwate shida buneyo omoteina asnaro akoro ku Betami ose
ase clinic ingero gekorwalia abantu babwate shida bune yobongo kera achire bono twa like a normal hospital kero wachire kwa number 1 ikoro munyagitari waenda kwa roro munyagitari wakore wapimu ugopimu ngoro maite mental health ngopimu lakini mostly wono gopimu kero tote ya ndongo pimu bale bao komidi mostly ndongo tumia blood work sana ndogo korusmanyi nga una typhoid to gopime go se malaria eto go interview go se so that or naboto ko abaka report ya eto tumie questionnaire okubolia maswali na ki nga kiyo iwete situation ya una kiere nini na inde twako nini amachivo at the end of the kero tuwa test ribono tuwa questionnaire na maswali to lakini are clinical agutumika are international wale kero America la okoboli with the same ne kero lega la ekero ko ri amabolyo maybe omanchito moliga na barata kumanyanga amabolyo nande no ekero montaro atama isoko gende check up kota ibgori ngabara liga lyo bali byonte binirenga ngakitiko na inu na maboli no mubwate ase enyagitari ino ndochiro mtogo gakubolinga Innocent and Diana. Good topic. Daktari Bosire, my father lost a memory in that he was even asking me, whose son am I? Now is it a mental disorder? What's the remedy? David Kisi. You area under cognitive disorders. Na abate bintu bwate different categories. Bono yokonyora are in cognitive disorders. Mostly oranyora go fail ni category ya dementia go say delirium. So it's advisable and for us to know exactly what the problem is, at least by identify there is something unusual. Yendongero getarigia kawaida. Kwarore wono the next step amorete better me. A clinic Bosongo onyari Nairobi bamorete ga tumokore testing bono una nakwana tumopimene tumobori amaswali ayo tumoye muchando umanyose muchando gari uya kegimo mwancho muligereri Nensoko TV tugenda tukwana na Dr. Kevin Bosire uyu kurwa se clinic ya Better Me gagenda tukotebanga muchando gwebirengereri litangani ni gokoligerwa sembwa na senchire abena na kyotetebanga nabokonyara kabago kwana na intugo chaga gase studio tutagetobuliri buli gekogera enkwane ye getulingete twensi ayo liskali mwancho muligereri na intu abatolese studio gekogera na wera tokeli swali ndiro bwate bunabona ili David yaboliri nabokonyara kabago toma SMS yawo bosogenda ali sensemo ya WhatsApp tutumire message ne namba ito ye studio nigere 0788 nande 6666663 ngagerete ngona kororekanira abwese screen ya oroka nande yagenda yana koroka yagenda nambe yuna bugwaka esimigo chaga iga ubuli mu nyagitari nibolyo eri mu gusabere igoro y'umuchando togendete gukwanero mental health osensa chinde kwarengeretira buranyoro ndi narubangite kogenda bukato igoro araburi siwalirimo iga manyore kwa mokonyere kogera emechandere asenseye gwikirera abantu kwanyora barigereri baranga setayo oranga igasa ikire no omoeli bwense lakini kwanyora ngobo subo gatagati obo munyagitari naroro okonyara ko bagagokonya ndushe no nkorga iga asuyo mtate banga ekera konyora bwatu muchando yo inkyura beko gukora onyale gokweba gusura nyale ko crossmento yago ebengia okay wone kiara yuko kumwera niliboli raisi kwanza karo kwarode igo obunoburwaire ndete kwanza mental illness erwe kale obunoburwaire bonde bwa kawaida the steps oko era korwali oburwaire bwa kawaida na the steps oko era korwali oburwaire bwa mental illness for example what if malaria bwate gyale gokorale ko ende dispensary kwarore bono ishida ya si dispensary echi level 3 go chinsenji bwati banyagitari specialist bobongo warore bono go ikato in the private sector
usaende a higher level ya treatment. Okay. Goikarigio munyagitari amworore amanye identify shida yae korwe amwe intervention. Ngakitebe gakuburia nga activities inshoro aranyarega kuengage ekera bwate stress atadani kogenda se korwo munyagitari. Koenda so munyagitari is the first activity. Bona. Tangani na check activity enzangani umeze koetere shortcut sometimes la bogo tema abantu ngote bare kriwete yakora yoga karaiki kora gera so munyagitari akorore amayogo tebi angiyo gutokora ainda ko bentere echo chiabo yoga na nini, those are homework. Okay. Tochiche bono na ararorire chia amararia gokorekana konyora chinyagita timadio nyagitari ndateba I don't know okonyora bagoteba babigete billboard ngomwana ogukwa iboire na akakeire koe wa maigerio gete na anda amenterwo bongo egeregera kwa de school abugate bwango Mariogo na roro yo commentero monte birengerio bugata bwango ji sentence. Okay, Mariogo bula itaye yoko ya commentara obongo akinaro yo maintain gosogo ogokora memory yao ebe active supplements. Okay. Lakini tayo no koegu a comment obongo but ingo randa marali bagateba nga notete go improve omwana ogachi ko perform school buya I think no na kwara igure binteka made commercials for conversion purposes wasikore ta dini go ikobeke gento geko ngusabantu. Okay. Lakini Mariogo tayo a comment abongo nelia ora ara boost your memory to baby into biri wasomeri bwango. Okay. But of which tutari go encourage omuntu atumie Mariogo go supplement endili ekera ena indera atakoendere kutumia. What is the implication ekero konyora nabona abange bataba abana bake by the way muna naroche tidigo kwana asigete na igwete litangaze likora ligongo mwana menterwe na ndeli arenge on a very serious national radio libe kiroro implication iri gucha so mwana omake kamino yo irirwe as a therapist nature therapist chio commento bongo gusikoe gwa Mariogo koe gwa Mariogo because batetenga mbaka bwatenchire yemo bakuigore birengera byo mwana oyo anyore anene mono bari gotebe sesen through medication. Yes. Okay. Abunga ite supplements wago promote supplements chira boost your memory go se chira konye comment over alertness ya mental. Lakini Mariogo sai yako increase your IQ osara increase na kiokorengere ni liara maintain. Okay. Bono ndo che makiritira mora kuboringa ekero musani wane gose family member gontebinga ngo chiri kwerusyo bo moyo ninki ngadi go kore gente gitangani atare rusyo bo moyo irinyari ngo mukonya. Okay, ekero kwerusyo bo moyo suicide suicide ekero ego cha the implication ekero monta chokora suicide. The first thing eri toko mayano mondo ya are in a major depressive state. Abwata major depressive disorder. Okay. Kwarore suicide is associated na high depression levels. Omwe tomokore test ya depression ago score almost 100%. Oikire omwe the way aroche there is no meaning in life and there is no nini. So suicide is it's an emergency. Kwarore again that when to koratari era amokore counseling ikere tari professional wasitari na rangeli chief. It's a medical emergency. Ika aligi mental health practitioner. Okay. Either aketi online help ya gakonyorwa gose abamu minyo kinyagita. Noje the same way umuntu atware accident. I go bleed out minyo kinyagitari with speed. The same way suicide lead to death. Etoko minyo kimuntu what a physical accident ujagitari tokonye owe mabwaye kwarore na suicide leads to death nerego umuntu agweita kwarore bono bweto bwenete ko muira nere nyagitari with emergency muchando yo no role lifetime
most mental illness not a very chronic. It's a chronic disease. Some mental illnesses are chronic. Jiro situational. And then jiro chronic. Okomenya na borobu aso. Okomenya na borobu aso mabwa obwensi. Bon teatura cha sei chiskuru cheito. Okonyorolinga na abana babo kiri banyoro yumabo bwengentri. Tuhene no Hanichi University. Chiro chungi kokete bakaniti gukora ko reduce suicidal cases ko se mental health banyari ko yerosbi. Kwanza babone the komanya a lot of facts about mental illness. Una the latest research egoteba 1 out of 4 Kenyans are depressed. 1 out of 4. Iganya sore bane go you know in a meeting of 4 people, 1 is depressed. So a quarter of the Kenyan population is depressed. Kwaroli. Onye tore abantu 50 million Kenya population itera approximately 50 million. About 12.5 million people. Babwate mchando gwirengera. Babwene takora mental health practitioner. So it's that information Chisukuru University nchibwereta chimanye so that to take intervention you go integrate the mental health programs in their schools go say balike Chisukuru nchibwereta korika a lot of mental health practitioners or only na balike security guards balike nurses in babwate clinics ya Mabuchi University. Una for example na linge mo into about a dispensary care bakabana Nairobi no na linge masters inyagitari nero ya students kwarori. So they should integrate the apart from gotwara nurses na clinical officers babone gotwara psychologists na psychiatrists. The same way na police force na roche another nini suggestions chiko na lubuna ebwene gotwara a lot of mental health practitioners work now in the police service. Okay. Buna ibone psychologist so ko make sure ngo kirotore mental awareness. No inalia se kinyero kiago tokoni ri school. Jabono mete focus ya nera saba gusi wa minto. Kiagera Nairobi ga ntorongo koratore egasi bato nyora you obotaka charity ekogera it begins at home. Nze abangi korugusi tari abantu na bakorgere TV ga tindi mogeri asibale. Okay. Ngoenda tore bakachinga cyabo ngokora tore home visit. Na obagote ekero munta akiresi migocha ko inquire na mbobwate umuntu bwate shida ya amarwire yobongo kyarando begeta a lot of nini awareness nendreta se local channels. Okay. Roje Nairobi ga inje timbegeti ni national television goseki of which begete local. Kwarore na inde beta mie yangerete Nairobi ga kwarore lakini inganya kubeka local awareness di bagante yaya wikoru si Nairobi betabi otobekire ende gusi kwarole ukabeka gusi alafu matangasa hiyo tobegeta se local radio stations cha gusi na pia asa bakore TV abagusi na inde buna ga Soko TV okorora abagusi bakoligereri ina refocus yeto. Okay. Yeah. Mwanchu muligereri nigotogendete gotegera kurwa somenye gitali kurukunga Kevin Bosire nigarumo director of Data Me otebire nigaire torosagi urwa sechinsemo chitu chia gusina namona sagoteba no kuligeri na korobo chenu wibirengereri bwa keranire buya nigento kilia teba nganimbwe kuligereri buntu ateba bwa kesimiti ya flash na arle mo flash akesimi agara tukwana na yarase ya maseya mo nambia mono bali mwenda tegutuma mabulino iliyo tujara ko batoko manyania asemambia bono kilie kurukunga nobo chenu bwebirengereri na kende kiliyo ratoke kukobolia na botoka no bwato murwiro bosi bete chinko ali nyomba butana ko igorera na bokoboli Kevin nga umurwiro yo lende nga kingo je kumurusichinga talechi matembaroro paka konyora kubisirwe nyomba mabati ngabwangire ko runyomba bono barengera linga bakurusia mabati ngomuntu natabubuke kibanda babwenta okara aya bonekero barulire metando buneyu
buna bwate babasibire nyumba kerata ikine abange twanyorire bakwe korunche nyumba cyaba basibire kegere bara kero uikagosibu no montore very aggressive and violent obasinyire ubuno mfano naro koruense moya gusia linta tebengai agese buna emergency umuntu uyo murwairo abangete ko tagora chinyumba ibikimirangu amabati akorusie biro nyumba ko bibona mostly bonere associated ne condition ekoro ku bipolar ko nyo umuntu abwata high energy level mwanjire mbate simi tumako gende tire tugotigo yi Helen Soka TV wakire na tukwanira wajene mbarana na kiri yake kwa none kwa tebera na wajene no dingana kwende na kuchese tae ono ikambro wajene wota kiro kwa wajene wasabi wajakira kwanza kuri nyomba kwa masoka isiko amaene wana wajene wajene ngungana kwa nando ikawa ndokora na nono wajene wone kwa kwa wajwara tuitamna ndimo no wita wa gusia ne nyomba jijo wajene dina jeje na jitora jisingatira ndo singatira nyama jitora jitiga wana jamoni nara ile na de wana basabili to guri basabi kionsi biga de to bamwe gatanya so sporti station ito kala tutenge birengera byage kero ko nyoranga na ene nyomba abantu bomanire kwa nyoranga baitanire nyomba wano madrero dende mate squeeze ngimna lidikare gendo monya na matangani lero muntu kero mwa gosanire mu kanasa mwa kwana lero mate no mwana lero mate bana ba kuri na tatu akirose mama sema mwakirita ona kendo kiruma tingi chikero se bongo bwabana amaene ona bakira bakomana tata agite mama gusema mama agite tata segete ona kero nyomba yigira nese yere bono mbiye mwanya kwarira kugeresa abana bataro kigira ndamora yaro uitubandura rero uitubare kakimurari ya gaki rero no gukwanira nayo mu karasa mwasoro bo magana yera mbiya sana haya mbiya mono na rumwe go bakina na mama watoto fitu kurisa mujenya ngoso asante sana okay kukwana twarenge bali bona kwanyora buna wate abota kwana sigete sekenyora umanyete kinyomba kwanyora umuntu urusiri none ne mabati wate ngomuntu abona usinyire tutayitaru nyomba ngakibone amatebwe nete kubwatera negere eroro ngomurwairo yonyosho kinyagitara haya bono ko nyoru murere bundo ina babantu bako mwobo kwanza familia na beko mwobo ikyara kera ikirigo baka agwisikira nyomba gusa gutumia chinguru nabantu ngobo abari igento runeke sana na bara korre igento gitarikia kyabera abange bakore tubasibire chingori ose endwe to advice niba muko muhandle mutige totome abantu koru better me ose any other mental facility ose go practice amangana yo korwali ya marwire yobongo waache kumuyi lakini muko nyara ko yara abantu babetira abantu emeyu bande babatigire chingoma chinti abandi bayitira umuntu kabisa ndibona kero ogotoma abantu bachikoyo murwire korunika ogotoma driver egari egas kwanza bakwenda nero driver psychologist psychiatric nurse ne security guard who ikababo at least we go to those 4 professionals bara mo bakwenda kumwe so the psychiatric nurse name ite ko muhando yes kana nchiranda abwate simie turaiwe kirengero cy'umurigerere nere Helen Soka TV Helen Soka TV hello Kwana neri yogi Tengo igweti ndibori rya utingo nyara kurikerania okay ndiko moigo esimi ya nere nsake
ntokonyara ko okora nabwo teleboard naba agwaka nande gusarike SMS ndoche chitigarizita ikaisatu munyagitari nchito mugenda atabire nga ego mu gutuma security guards nurse mwatebire psychologist abantu abonse nga gibaji godisamu umuntu yobete bubekenyoro tigaga ire tedayana nabwo atesimye go chichagabu araye bwata and then tomaye ko gendera busio kagitinga yana chitka timo munyagitari tagende oteya kagara njema nyitenga umuntu uri abwate chinguru kera ikirigagu nani nabako bamumisa na mwenzi korenti yana abwate na SBA Helen Soko TV Helen Soko TV hello nani nche umurigereria inga gitenga tinkari timo yeti umurigereria tiambwa teyende Helen Soko TV wakire buya murigereria Moraria bwakire buya bwakire wo kwana mere ngoro kumwe yodiemo kurwari ngokwa nande kururwa haka Nairobi lakini nje nkango rubasi ribori ya nare ko bori munyagitari ndiri nati Otiense ria nkabo akire na karozo mungwana gitoka rero bo barimo ira alafu ukubalimo kwa bate kidogo na ndo joba nomo Zita na hati teko korera kuito mwana wa ya rakwa tinete ite ira rakwa aliwo nari kubori ngati ata ongo na ruru mondo kari barimo na ndo joba nomo kabisa ondo negero kubalimo kwa ebo kaimo geta korera no monda tete morele botine ngati oranya kwa identify mondo from distance umwe kaje asante sana aya pia mahabara liboli ligia araibule abuna ateba buna umuntu korunga lisobo linda alibuya lindo nando babuye lindo babuya linda agaikana linda agatinera umwana insaga ko maite gusinga tabarengera kibando cyo kibasomoli ufarimo vugo vugo cyaba tabanga gusenkiri kibando chikorusi kendo ngari emwa so inzeri endamwera neribuna ekaro monza abera identified nabo ate shida yobongo abwenete kwirwa somunyagitari amorole tari na ndo moraga ya morole na inda na buatulire na ndo buacha erate most of these conditions echire long term wona wokora na symptoms chake ile lakini na inde chia irana abinge garo bwate malere ndiro ko igole buya inde ose pressure ndiro no tanywa malero ko igole buya linde ya shoot kiagerere a long term condition igomo chando webirengereryo munyagitari na rurarigereri agatebi ngomo chando yo ngekaki urarwaribu abange bagateba ko ba long term no nyanditwa gatebi ngomuntu gatumire nyasore ko ba long term gorende bintu binde biritona goitana ngabu ngaya nyare bonsalire tio mwana munyagitari no ara kuru Kevin Bosira sabe ndata tatebi nga kitubwenete komenya na kokonya nasinchire buke boli yo muri mwanchita muri ya boarding how can such mental health problems be controlled akolwa Jared from Kitengela Like control such cases. They have happened already. I'm prevention. Already. And the what prevent now what control at a preventative state go prevent go create awareness to the younger population what they were exposed to every the recovered mental illnesses. Kaya to whatever drugs mental illness they play a bigger role to such maintain. So now to prevent by we create awareness in schools, universities, abandomba tumia mariogo yogotindi na amaru. Ose bali babwase mental illnesses na batoko batebi ko prevent nchi prolong to abaira for rehabilitation. Warore na ko barwali baira na buya
baba better me or a better person na indo ira na society kera angeire ko ba kurwaligu to a control shide ya teko ba in a society na normal society to abarusia society to abareta nyagitari to abarwali baira na baba bia so that to aba discharge baenda ngabali bia bagutumia maybe amalio gaya ya nyagitari. Okay, digenda rakubuli daktari ngange tuli gukora ko ngwane ndoche gebete tense lakini bono ne biro na biro bya minyokire oburuire bwe birengerali ngwambukira buri uri hereditary mbore hereditary darusia ngere lyo mwana one kabisa haile yani bore there is a psychotic gene so bono nyo muntu wate daktari kero kwira ndi boli eryo esa ulina ndiri ngone teriri machitsuko lichera yendo ngere batebanga onye family ya no muntu bwengentete umuntu amonte ngenta true stress gusese magana se depression ngana ndi ko muntu ngente ko nyora family ye kero muntu ngentire bawo batebanga nyare benengentete gawo na nabo gutwiranire wono na kinate bana oburere obwobongo bubwate genetics play a bigger role mental illness na bokonyoro umuntu efa umuntu kero go charanya gitari go ikangwa story sana kumenya if you are from your great grandfather your family tree ase egesa kukeino ultimate zegina kia enegesa ku goro ta ni chisokoro go chaise ose mbando mbaro babwate shida buneyu so kwanyora onye okorwe family yabanto bogo tumia babata depression na suicide ego happen suicide is a result of depression eliere chronic na nateva major depressive disorder karo munda ikire major depressive disorder na liako abange depression ego take over bono konyore family ebwate kere babwate mundo bwate the major depressive disorder wa commit suicide na wakonyora abana babo offspring very likely na inde oso konyora abanzo ari babwate shide iyo muno yote waka isi mikorurwaka no balimo igaiga kwanyora buna na inde etoko batebi kero bagocha abana babo gose kero bakorwaliwe gwase itore buna abana bayinumba mwene tugutumia drugs bunenya sore kyagera mubwate eshida ya psychotic gene erime ino mubwate kero mubwate family ne bwate kwanzo borere bwobongo alafu abaina bayino batumia enyasore obongo bwabo korukere bwango kubuga abana bande bari bakorwe family batabwati abantu babwate shida yobo daktari swari yanuriyo moerio inki abune psychologist bano kubwata ubumanyibo inki ukagita abantu baminto barakore enari batari koyonyora so muchando yo mental health abantu baminto egendo barakore ekara babwate shida ya mental illness babwenete gusika immediate help ekara marwere amange yobongo ngonyara ariko rwali gwata an early stage lakini kwanyora mostly into asobotebekene tokonyo ngoseno nesinya kitashirchi odi na mental illness gose mental health okonyora kese chirito chigotochera njirichi ara iregeka gokonyeka cyasigira sekenyor abande bakangoya na turi tuwe ikorura se police station bayire babwatire police batehare tabwati shido no monzo bomento yani egeka kabaje ko moya it's a mental illness ngora iregeka mwancho muligirali twakwana na Kevin Bosire o better me kurwe mambi buna twachagete twabwatemero belie menge anane mono twachagete chinse 12 mambi Diana rero twataba tukubike birugo gaiga twense tukwana n'umunyagitari twara interactions chine se mambi yabono biyamono tutara umunyagitari yakwane nindo cyo musulubige swataba kurwa chinse mo chirichia na kuru City Salams Club agataba go ikasobo gachuba nigagataba watching live nindo cyo Kevin Wokombo watching live kurwa bwa mwagamo ye egoteba egotokanya Geita
na nindo jecheria kirubo kurwa chinsemo chiria bateba chiama chengumbu kurman mabahirin kingdom na bateba all the way gochisobo ere chinsemo cha Kisii County ase abateba watching Ensoko TV live Barnabas Kibaso maware senseme yega igani ndoche erikibosire nere erikosoro abateba watching live kurwa chinsemo chiria ne tindara ya irukire gakara chigo cha chiko iruka dana rango chimesecho senchiroro nduche nsemo ya na gutebanga niko na my uncle akona shida please Barnabas Ratemo ngagitinga nabo mo nyagitari ito guse psychologist itana agagotoye namba yae agagu oya ko gusanganera otebanga uncle ya nabo atumuchando gotara teba muchando kila kina ba kwana nera semo nabiko otebanga where are your offices located nere Dr. Jared Okonga kubulinga ya facilitation rehabilitation services chago chire located igega sumucho Nairobi nabo igote morning Jared Konga na watching live ndautebanga bwakire Ensoko TV nere Dorcas Nyanchama ndo chimba ndete kubati umurubire bigase na maite studio ngayitena yibagingo iraniria amabuli no boigo mwanchito mudira kwa bolia na bautebanga daktari otebire biyamono ebuno boseme bya sana na bega oteba Innocent and Diana in a good topic sana na bega Ensoko TV abotebanga bari no atkarite gali asechae otebanga chae ya sirire pi kurasi tundubali na mbono yikaligo iterwa ngitengwa nyangiri omugeni itanya ko kase studio agana abairera mugani chae lakini batebanga litkolinde ndiroro mu chikunya mokwerera amabulino kigakirindo kibuga sumtandao oito o Facebook kuna chikitiko gotera butuma ujumbe yabo ndoche mwatumire ujumbe cheno abotebanga Bonfenja mobisa kurwakirwa na ndemo yo morobere wikomera Steven Mweresa watching you from Europe Kisumu City omugo bakina mwatebanga pamoja nigati abari na nyonde uchumbe cyabo indo cheline tumukobatibu byo tabiri from Utawala Mihango eno konyancha batabanere gale chinsemo chirichia tatebetia sala kina batabambye mano Calvin Nyagucha batabakuru UK Justin Gisairo komo kurwa chinsemo mbake mungoli Gladys Kemunto agatabambye mano so munyagitali kuri chinsemo cyolulunga Narok Wetinga Senior Dennis kurwa Motembe Wetinga Senior na Junior tuko pamoja nindoje Justin Gisairo nindoje Glisa Kemunto Natasha Mcute Benjamin Mwana Thomas nindocho mugaka gechokero byamono na ningenda takora ima kurwa chinsemo chirichia Nairobi ataba South B ataba getting you loud and clear Kevin Yokombo Christopher Tandi Isaac Mweno omoza permanent ya ataba ratali kurwa sobo sa ni gale permanent kuri chinsemo cyabo machoga brabu niko ndani watching live from Nairobi Kibera showground byamono na ntwaro cyo muntu omuyana arengoro omuyigwa bo bakinami orenge Wycliffe no muri kito gale batabanga mu cyando bw'ibirengero lini goretire umwatekano ase chi family chinyinge Bonfenja Musa Honorable James Arasa ye Oyagi no yonigale ase chinsemo chirichia America nindoche Nyabutobe comedian ataba good morning Ensoko family God is great na tumeona siku njema Stella Onderi Eric Nyang'au Eric Osoro yana abange Esther Omoenerwa Monerwa iliteli ndatecha kuri manya Diana Monerwa bodumeme manyi nabange umunyagitali baga ateba sagotoka ekoro boliwe na bukurwe namba egere conversation yegendere no muligererige kogera magana yewe kuburwalia nigatagete ndikiro muntu natagite abebiya na maene ase ga Nairobi toka chisekcha ogoche route ya Ngatarunga Xerian na otore from entry ya Xerian on your way to Isinya we are like 5 minutes from Xerian town okay better me okay na asegusie torege sonso gesonso ere ogo Kisii town oche daraja mbili bosi yake etorange na Manduku residence audio lenge mpia Nyaribari Masaba otoranga abunere as abali bamaitase emuchio yore etore neighbors better me namba yesimi namba yesimi abange na batayi bwata sobwango ko nabonda abatay kwanza onyodete ko eliete ko kwari manyire igo better me rehabilitation naboko wose better me treatment center naboko research
as a Google bokoretere number direct. Okay. Lakini number itere 07 06 380 913. Nandi irode libo 0706 380 913. Lakini Google Better Me treatment center gose Better Me rehabilitation nabokonyore number direct. Bia kigumwancho mulili twakwane na Dr. Kevin Bosire oyo ni gale psychologist na atemere kulikwaniriye Teli Diana psychologist na ndi ndirateze psychiatry Johnson tena wangu nyara uchuna psychologist na alikwaniriye tari kwa okay bia kigima twabere daye kurubuna cyarenge cinsa 12 cyamambia bono twikire cinsa isato nizitega 13 cyabona mambia anamono togotebyo mwancho muligereria ndonsi ya sole gendra bakora kira lituko na ndo manyeiga bugima bwao nayo kubunchora ibwe komenyene nayo goteba nko bure better you onde tayo chagugonchorera ubugima bwao mutu gotora boro gosegeta nayo raboro gonsegeta nekera gwansegetire nko konye encherende onyore chinguru omweso kera gwanyorira omweso usuke busyo iliagara kwabekire omweso uyu nande wasukire busyo nabakonyora kwabere ubiya namaine nabiguma nchito mugere nanje tikangwa kirenga mbia mono nandi tukaturasa bukwabera imi maitenga mwe sano mugeni tase studio mo director sesemerie chae ni maitenga namo mocho asentu tutarawikirania akindi nasabo kwabera nandi twasabiro kwabera taterebanga gwikato cyo tusange naye masemo nyari go kwimanya ni kibura buru kiri kigende tokone kiwase SMRye chae ni mete mwabiri mo kubolya mabolyo kore na mabolyo no mwanchito muligeria ndiberi kuiranirwa no bego konyora lichibo kiairete bonus yacha sirigoliense mo director tenatete ngacha cyitkolinde nanento chitorento yondera gatunya tusamugenya masemo kika kiribe go gwakera ngambia mono kwagende busanga nitwe agasane to follow gali Facebook ugatene to follow YouTube TikTok Ule Soko TV na tote banga kiragire taseni namba ya moge gwanchira ibno mugusi kwanyara bakwena na ebirengera byago nabayigo eriugiryago lichinga kikiri ndagitumo geni tawo kwaniga gubene tunyere tugo kora bono na intenda tebe Santia se go participate go se ko ligererie Soko TV na umoko nyora mafunza mangi na mangana mangi alia endreta subu ino korwa se afya bakabunangi weta abande batete kuigwa mangana yechai na mwarigerie station y'Ensoko TV na inde kerobo bali babwate shide ya marore yobongo na gutumia maru na mayogo yogotindi abasari oyima bwa rukorubo obuya bwa endobobe it's 32 late na bogo chas Better Me na gutokonyara korwali obugima bwao boru korwobo na inde bwira nego chas obuya eriyo nyare ko ba komenya obugima bubwate imana gusa meaningful life. Okay, amos ke batimbi ya mono night wakoreire babata base no gogerekia amini se no gere gusima wa warakini gore chinsema chia Kiambu buya mono ko basomurubiri Italia Innocent Onyango na nabekerere siminse na batai bye bye. Ancho wanchito mwigiririe tena na Diana Ndemo tindabikira siminse bado lakini yamotenga bye bye na ndembi ya mona sugusangana ntasomoro bire Nsoko bwakire kinga kibune kigachi butambe tomwe nande asomoro bire ritore ya Jumatatu buna butambe tunyari to gusanga tunyari to kumanya nabo kwigwa eriugiryago nekerengero kyawo genda bucengere miro bire tumegeta senge Nsoko TV na roboro subo muksi buna butambe to wanchite bumegeta seni Nsoko TV.